Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 1949 ҫулта Парижра Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен сессийӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Ҫак кун ачасен правине хисеплемеллине, хырӑмри пепкен пурнӑҫне татма юраманнине, тӑлӑха юлнисене пулӑшма тӑрӑшмаллине аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Енре те уява ҫулленех анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутайри Пилеш ача садӗнче пулчӗ. Ачалӑх интереслӗ те телейлӗ вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта ачасем чылай пӗлме, пуринчен малта пулма тата шанчӑклӑ юлташсем тупма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ача пахчинче ӗҫлекенсем вара ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме шӑпӑрлансене такӑр ҫул ҫине тӑратса, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентсе, тӑван чӗлхепе йӑла-йӗркесене ӑша хывтарса малалла аталанма пулӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри Пилеш ача пахчинче икҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Вӗсем тӑрӑшсах пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна хатӗрленеҫҫӗ. Хитре тумсем, шӑнкӑр-шӑнкӑр тенкӗсем, тӑван чӗлхепе янракан юрӑсем. Пултаруллӑ та сатур ачасем кирек мӗнле уява та тӗплӗн хатӗрленсе савӑнӑҫлӑ та кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗри сӑвӑ каласа тӗлӗнтерет, тепри юрӑ шӑрантарма ӑста, виҫҫӗмӗшӗ ура хуҫса ташлама маттур. Ҫак кунсенче ачасем Хӗрлӗ Чутайра иртекен урам вӑййисем конкурса хутшӑнӗҫ. Ӑна валли хитре тумсем хатӗрленӗ, ҫӗнӗ сӑвӑсемпе юрӑсем вӗреннӗ. Эпир ача садӗнче чӑваш йӑли-йӗркисемпе, чӑваш сӑмахӗсӗрлӗхне, чӑваш сӑввисене, чӑваш юррисене тахҫанах ҫуралнӑ вӑйӑсен юрӑсене тепӗр хутчен ҫуралтаратпӑр, ашшӗ-амӑшне аса илтерттеретпӗр, малалла та аталантаратпӑр. Ачасемпе ачасене чӑвашла тӗрӗс калаҫма вӗрентетпӗр ачасене. Ачасене, паллах, уявра кӑна мар, кулленех пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн телейлӗ те хӗвеллӗ пуласлӑх ҫак шӑпӑрлансенчен килет. Вӗсене пурнӑҫа юратма тата тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентсен малашлӑх та савӑнӑҫлӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.